كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Альгьамдулиллагь, Риязус Салигьинден, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден 13-нчю бёлюкге гелдик. Гьадисни номери 117-нчи гьадисден башлана. Бу бёлюк яхшылыкъны этме сюеген адамгъа кёп бар яхшылыкълар. А мен не этегенни билмеймен деп, магъа этме зат ёкъ, къадилер де бар, алимлер де бар, этсин деп адамлар бола. Салландырып къолун боп-бош турагъанлар. Аллагьу Таала не айта? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. Сиз не этсегиз де яхшы затлардан, нечакъы аз болса да, Аллагь барысын да биле. То есть Аллагь шоланы жазасын, сен этген затны сагъа бережек. وقال تعالى, дагъы да Аллагьу Таала айта: وما تفعلوا من خير يعلمه الله. Сиз не яхшылыкъ этсегиз де гележекде, оланы да биле деп айта. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. Ким мискъалла зарла, ай, шу гюнню къарагъан заманда чанглашып бола шавласына аз зат. Шонча аз яхшылыкъ этген бусанг, шо табулажакъ. من عمل صالحا فلنفسه. Ким яхшы амал этсе, кимге бола о? Сагъа бола. Сагъа бола. Хоншунга бермейсен. والآيات, о гьакъда кёп Къуран аятлар бар. Гьали гелейик гьадислеге, гьадислер де кёп бар. Ну, бирлерин болса да эсгерейик. 117-нчи гьадис. Жундаб бин Жунада радияллагьу ангьу قال: قلت يا رسول الله. Абузар айта, мен айтдым дей, оьзюгер Аллагь рази болгъур: гьей Аллагьны элчиси, أي الأعمال أفضل؟ Этилеген амалланы къайсы лап яхшысыдыр? قال, ол айтды: الإيمان بالله. Аллагьгъа инанмакъ бар затны башы. Аллагьгъа инанмакъ яхшыдыр деген. والجهاد في سبيله. Аллагь учун, Аллагьны ёлунда къазават этмек. Аллагь учун къыйын тутмакъ. Гьана, этилеген амаллагъа къошду, Аллагьгъа вероубеждение бар, инанмакъны да бир амал йимик англатды. Иман болмаса, бир затны да пайдасы ёкъ. قلت, сонг айтдым: أي الرقاب أفضل؟ Гьали азат этеген къуллар бола тюгюлмю? Къайсына кёп зувап бола деп сорады. قال: أنفسها عند أهلها وأكثرها ثمنا, дей. Лап да бек сыйлысы бар чы оьзюню агьлуларыны янында. وأكثرها ثمنا, лап да багьалысы. Шону азат этмек артыкъдыр, дей. Неге? Неге олайдыр? Гьали къара, бир ярлы, бир къул болса, раб болса, абурлу адам, сыйлы адам, огъар бек къыйын тие. Бир адам бола, уьйренген шо раб болуп. Ондан эсе бириси адамны къутгъарсанг, о дальнейшем ислам динге де, башгъа затлагъа да яшавда кёмек этеген адам болуп бола. О саялы шолайланы къутгъармакъ артыкъдыр деген. Кёп акъча да бересен. قلت, мен айтдым дей: فإن لم أفعل. قلت: فإن لم أفعل. Мен айтдым дей, эгер мен шону этмесем, сатып алмай биревню де, азат этмей. قال, о заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам магъа айтды дей: تعين صانعا. Этип болагъан адамгъа кёмек эт дей. Масала, бир-бир адам бар, этип бола, но акъчасы ёкъ материал алмагъа. Материалгъа акъчасы ёкъ. Бусурманлар бир къол йимик дей, англаймысан? Шо хоншуда бармы, этип боламыса, шогъар ходгъа тюшме кёмек эт дей. Гьали бола чы, нече хоншуда бай адам бар, миллионлары бар. Хоншуда ачынып эле тура, ярлы семья бар, бусурманлар. А шолагъа бир 100 минг манатгъа таналар алма бир акъча берсе, борчгъа берсе де, шо яш арив къарап бола, савлугъу бар. Муна шолай бусурманлар бир-бирине юреги рагьмулу болуп, кёмек этигиз деген затгъа айта. Шогъар чакъыра. Ким буса да ёкъ чу этеген шолай зат, кёп аз бар. Динибиз шогъар чакъыра. تعين صانعا. Бирев этип болагъан адамгъа кёмек эт дей, или зат этемиса да. أو تصنع لأخرق. Яда башгъа адам бар. Акъчасы бар. Ну, акъчасын къоллап билмей, етим яшлары бар. Яда буса етим тюгюл, бар акъчасы, не этегенни билмей. А сен огъар ходгъа салып боласан. Муна шулай эт, маршрутка линия алсанг, муна деп гёрсетесен ёлну. Сагъа акъча бола деп, муна шолай сама кёмек эт дей. Гёремисен, не только оьзюнг ойлашып турма, магъа, магъа, магъа деп. Шолай бусурман къардашларынга жанынг аврусун дей. قلت, мен айтдым дей: يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, أرأيت إن ضعفت عن بعض العمل. Сен нечик гёресен дей, я Расулаллагь, эгер шолай амалланы да этип болмасам дей. Шогъар да ёкъ пагьмум, гьюнерим меники де ёкъ. Шолай затлардан да. Не деп айтды дей магъа? قال, магъа айтды дей: تكف شرك عن الناس. Дагъы олай болгъан заманда сени яманлыгъынг инсанлагъа тиймесин деп айтды дей. Сени ягъынгдан инсанлар парахат болсун. Шу Магьаммат агъайдан бизге зарал тиймежек деп. فإنها صدقة منك على نفسك. Шо садагъа болар сенден сагъа дей. Сенден башгъа адамгъа тюгюл, сагъа. Неге тюгюл эсе, сени нафсингни жагьаннамдан къутгъардынг. Яманлыгъынгны сакълап гишилерден. Садагъа неге этилеген зат? Жагьаннамдан къутгъармакъ учун тюгюлмю оьзюнгню? متفق عليه. Гьали мунда сорады башында, маъналарына гелсек, гьадисни пайдасына. Лап да сыйлы амал не амал деген заманда, биринчилей Аллагьгъа инанмакъ, экинчилей къазават этмакъны къойду, жигьад. Жигьад деген заманда янгыз къазават тюгюл. Къазават деп айта, жигьад деп айта. Къазават десе, янгыз давгъа айлана къала. Амма буса жигьад деген чи да. Жигьад — любой иш Аллагь учун, Аллагьны динин гётермек учун этилеген. Сюйсенг илму оху, сюйсенг мадрасагъа ач. Англашылдымы? Ислам динге пайда болагъан зат не этсенг де, шогъар жигьад деп айта. Лап сыйлы амал деген. Аллагь бизге тавфикъ берсин шу яхшы амаллагъа. Бу гьадисни башы неди? Яхшылыкълар этмеге бары да халкъгъа бар ёл. Янгыз къадилер, алимлеге тюгюл. Англашылды шунда нече тюрлю яхшылыкълар этмеге ёллар бар экени. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي.